E' chiaro Ma è il video? Il video? Guarda qua Il video? No, ti puoi anche muovere eh Eh ma, oh perdona, non beve, non beve lui ma mangia come... No, non beve, non beve, non mangia E' chiaro E' un magnoooon E' un magnoooon E' un magnoooon Ma non c'è neanche E' un magnoooon E' un magnoooon E' un magnoooon E' un magnoooon Non c'è più magno E' un magnoooon Salve Mmm Vittega di Livigno, c'è il cuore?